Di na makulit. May tae sa puwet. They're having so much fun. Ang batang makulit na may tae sa puwet. Kadi. Kadi. Shh. Hi ka, hi. How are you today? I'm good. Sabi. Pepep. Happy, paano pa cute? Paano pag cute? Ay, malinaw. Nguso. Oo nga. Nguso. Nguso. Dali. Nguso. Nguso ka, nguso. Nguso. Nguso, Toto. Nguso. Kiss. Kiss. Is daw Toto, kiss? Dali na, kiss. Pag-cute siya, pag-cute. Yung isa, busy ko nga. Toto. Ang sarap naman, penge. Ayan. Pwede thank back cam you. tsaka front cam to. Mm-mm.